Eigið fé Icelandair hefur minnkað sem nemur 50 milljörðum króna frá áramótum. Greiningarfyrirtæki telur virði hluta í Icelandair tvöfalt hærra en útboðsgengið en óvissan sé mikil. Grísk yfirvöld vonast til að geta komið flóttafólki á eyjunni Lesbos í skjól innan viku. Þúsundir hafast enn við á götum úti, hjálpar starfsfólk segir fólkið berskjaldað fyrir ofbeldi. Skiptar skoðanir eru auglýsingamenn þjóðkirkjunar þar sem Jesú sýndur með brjóst og andlitsfarða. Kirkjan hefur beðist afsökunar á myndinni, en strætó skreittur henni ekur göturnar næstu vikurnar. Sögufræg hús í Kvosinni í Reykjavík ganga nú í endurnýjun lífdaga. Endur skapa á tónleikasalinn þar sem áður var NASA í sinni upprunalegu mynd. Húsasmiðjan og tónlistamaðurinn Unnsteinn Manuel Stefánsson hafa náð sátt í deilu notkun á lagi í auglýsingu fyrirtækisins. Málið verður því ekki útkljáð fyrir dómstólum. Gott kvöld. Þrátt fyrir að gríðarleg óvissa sé á mörkuðum virði hluta í Icelandair töluvert hærra en boðið verður í útboði félagsins í vikunni. Þetta niðurstaða nýrrar greiningar. Þar segir að mikil hagræðing hafi náðst með nýjum kjarasamningum en samkeppni geti gert félaginu erfitt að ná þeim tekjum sem það stefnir að. Hlutafjár útboð Icelandair hefst á miðvikudaginn kemur og stendur til fimmtudags. Markmið að auka hlutafé í félaginu 20 til 23 milljarða króna. Þjónustu og ráðgjafafyrirtækið EFS hefur að undanförnu unnið að gerð virðismats á Icelandair. Matið var ekki unnið fyrir félagið, heldur fyrir viðskiptavini EFS sem eru að mestu bankar og lífeyrissjóðir sem gætu haft áhuga á fjárfesta í félaginu. Skýrslan sem að mestu byggð á áætlunum Icelandair kom út á fimmtudaginn og fréttastofa hefur hana undir höndum. Helsta niðurstaðan sú að EFS metur það svo að hlutafé í Icelandair sé nokkru meira virði en útboðsgengi þess segir til Miða verður við gengið 1 króna á hlut í útboðinu, en samkvæmt niðurstöðu EFS ætti það að vera 2 krónur á hlut, gangi helstu forsendur eftir. Það þó skýrt tekið fram í skýrslunni að gríðarleg óvissa sé á mörkuðum vegna COVID-19 og að aðstæður geti breyst mjög snögglega. Í skýrslunni kemur fram að Icelandair hafi sett fram áætlanir sem byggja á því að farþegaflug í heiminum verði búið að ná fyrri styrk árið 2024, ári síðar en upphaflega var talið. Þó segir í skýrslunni að samkeppni á mörkuðum muni gera félaginu erfitt fyrir að ná að auka tekjur eins og áætlanir þess gerir ráð fyrir. Þá áhersla lögð á að tekjur Icelandair hafi að stórum hluta komið frá ferðamönnum frá Bandaríkjunum. Því sé mikilvægt að sámarkaður opnist til að áætlanir Icelandair gangi eftir. Áætlað sé að hagkvæmni aukist 25% með nýjum samningu við flugmenn, nýr samningur við flugvirkja skili 10% hagræðingu og nýr samningur við flugfreyjur skili 20% aukinni hagkvæmni fyrir félagið. Alls gerir áætlun Icelandair ráð fyrir því að launakostnaður verði búin að lækka 8% árið 2024 sé miðað við árið 2018 eða rúma 3 milljarða króna. Þá miðar kostnaðaráætlun Icelandair við hagfellda þróun eldsneytisverðs og gengi gjaldmiðla. Þá kemur fram að nú horfi til betri vegar með Max-vélarnar og að líkur aukist á því að þær geti hafið sitt í flugs á næstu misserum. Þó sé enn nokkur óvissa hvenær það gerist og fari svo að þær verði ekki teknar í gagnið, muni það geta bitnað á afkomu félagsins á spátímabilinu. Í skýrslunni segir enn fremur að óefnislegar eignir og viðskiptavild Icelandair hafi minnkað sem nemur 15 milljörðum króna frá áramótum. Þá hafi eigið fé félagsins lækkað sem nemur 50 milljörðum króna á sama tíma. Loks segir í skýrslunni að Ísland verði vinsæll áfangastaður til framtíðar. Til marks það hve vinsællan megi benda á að þegar landið var aðgengilegra fyrir ferðamenn í sumar, hafi sætanýting á Icelandair náð 70%, samanborið við 40-50% hjá samkeppnisaðilum. Enn eru þúsundir flóttafólks án húsaskjóls og annara nauðsynja á grísku eyjunni Lesbos. Grísk yfirvöld vonast til að koma þeim í skjól innan viku. 500 af nærri 13.000 sem mistu það skjól sem þau þó höfðu þegar Moria flóttamannabúðirnar brunnu í vikunni hefur verið komið fyrir í nýjum búðum. Sum þeirra lýsa nýju búðunum eins og fangelsi og segjast ekki vera frjáls ferða sinna. Þúsundir eru því enn á götunni og þessar myndir tók ungur maður frá Írak sem kom sjálfur til Grikkland sem flóttamaður fyrir 3 árum. There's no any medical care, no masks, no food, no water. No diabetes to the children. Hjálparstarfsfólk á staðnum segir að fólkið sé berskjaldað fyrir ofbeldi.
Salam al-Din, stofnandi Team Humanity, deildi þessu myndskeiði fyrir skömmu. Hann segir öfgamenn sem vilji fólkið burt hafa safnast saman, gagger til að áreita flóttafólk og lögreglan veiti enga vend. Eyjan Lesbos fyrsti viðkomustaður flestra sem koma frá ríkjum í Asíu til Evrópu í gegnum Tyrkland. I know about this that the Greece people or Greek governments are tired about refugees. I know, I respect all of them. But we are to don't have any way, another any way, that go to another countries. Forsætisráðherra Grikkland segir að nú þurfum við að grípa tækifærið og gera tvennt. Evrópusambandið þurfa að koma sér saman skýra stefnu í málefnum flóttafólks. Η δεύτερη ευκαιρία που παρουσιάζεται μέσα από αυτή την τραγωδία είναι να δημιουργήσουμε στη Μυτιλίνη μια μόνιμη δομή, ένα κέντρο υποδοχής και ταυτοποίησης, το οποίο δεν θα κουβαλάει την αρνητική παρακαταθήκη και τα πολλά προβλήματα της Μόριας, η οποία είναι ταυτισμένη και δικαιολογημένα στη συνείδηση όλων με την κακή πλευρά της διαχείρισης του προσφυγικού ζητήματος. Μόρια Πούδωνουμ hefur árum saman verið lýst sem bæði helviti og jörðu og jafnvel vestu flóttamanna búðum í heiminum, þannig að fólki sem þannig hefst við á götunni ekki að koma úr góðum aðstæðum og hjálparsamtök á svæðinu segja stöðuna yfir þyrmandi. Hjá mér Arndís Gunnarsdóttir, lögmaður hjá Rauðakrossinum. Arndís, hvað Rauðakrossinum að gera? Rauðakrossin í Grikklandi náttúrulega búin að vera á svæðinu þarna í mörg ár. Íslenski Rauðakrossin hefur meðal annars stutt gríska Rauðakrossin með fjárstuðningi. Það sem kannski áhugavert það að aðstoðin sem verið að veita þarna fyrst og fremst neyðaraðstoð. Aðstæðurnar eru slíkar og það hefur verið þannig í mörg ár. Og þetta fyrst og fremst í rauninni aðstoð sem að snýra grunnþörfum fólks. Það bara hreinlega skjól yfir höfuðið, matarbögglar, annað slíkt. Og það þess að í rauninni svo þjónusta sem að þarf fyrst og fremst að veita vegna þess að ástandi bara svo slæmt. Og þetta þjónusta sem að Rauða krossinn vanlega ekki að veita innan Evrópu? Nei, það í rauninni mjög fátítt ef ekki bara í rauninni óþekkt. Að þessi tegunda þjónustu sé veitt innan, að þörf sé á þessari aðstoð innan Evrópu af hálfu landsfélaga. Þannig að það mjög sérstætt. Já, það lýsir vel aðstæðum og nú hafa ríki Evrópu, til dæmis Noregur, lýst ég verið þau ætla að taka móti fólki sem að var þarna í Moriabúðunum. Íslensk stjórnvöld, forsætisráðherra sagði við okkur fyrir helgi, hún vonar að núna eftir helgi liggi fyrir tillögur hvað íslensk stjórnvöld geti gert. Hvað geta íslensk stjórnvöld gert? Það náttúrulega gefur auga leið að í rauninni eina aðstoðin sem að gagnir af þegar að fjárstuðningu dugir ekki til, það að koma fólki af svæðinu og íslensk stjórnvöld geta vitanlega aðstoða með því að taka við fólki úr þessum búðum og af frá Grikklandi og svo náttúrulega að bara loka fyrir í rauninni endursendingar til Grikklands sem að eru því mjög enn í gangi. Takk fyrir þetta, Arndís. Eitt af því sem að íslensk stjórnvöld get gert að loka fyrir endursendingar, segir Rauði krossinn og við kveðjum hérna í bili. Já, takk fyrir það, Ólöf. Minnst 33 hafa fundist látin vegna gróður eldana á vesturströnd Bandaríkjana. Bandaríkja forseti segir að eldarnir hafi kviknað vegna lélegrar umhirðu skóga. Eftir því sem framvindur finnast sífellt fleiri látin eftir eldana. En berjast tugir þúsunda slökkulismanna í Kaliforníu, Oregon og Washington við að ná tökum á eldunum sem sumir eru stærri og skaðlegri en nokkru sinni fyrr. Dýraspítalar eru margir að fyllast af særðum dýrum. Mörg þeirra hafa orðið viðskila við eigendur sína sem þurftu að flýja eldana með litlum fyrirvara. This is a huge emotional toll on everyone here. You know, we have a lot of staff who are personally affected by the fire, you know, direct family as well as, you know, extended members. We've had people who've had to evacuate themselves. And so it's kind of balancing out the, you know, management of our critical patients with just making sure that we can stay, you know, stable ourselves. You know, this is just a lot for everyone. Bandaríkjaforseti ljáði máls á skógareldunum á kosningafundi sínum í Nevada. Hann sagði að hugur sinn væri hjá þeim sem eiga sárt að binda og ætlar að fara til Kaliforníu á morgun. Spoke to the folks in Oregon, Washington, they really haven't, they never had anything like this. But you know, it is about forest management. Please remember the words, very simple. Forest management, please remember.
Umdeild auglýsingamynd þjóðkirkjunar sem sýnir Jesú með brjóst og andlitsfarða hefur verið fjarlægð af vef kirkjunar og kirkju þing beðist afsökunar á henni. Sóknarprestur segir að svo mynd sem flestir hafi í huga af sér af Jesú sé röng. Þjóðkirkjan hratt af stað auglýsingaherferð á dögunum til að kynna sunnudagaskóla kirkjunar. Þar var Jesús sýndur með brjóst og andlitsfarða með það í huga að fagna fjölbreytileika samfélagsins. Bæði innan og utan kirkjunar og eins meðal hinsegin fólks eru skiptar skoðanir uppátækið. Hafa margir tjáð andúð sína og meðan aðrir fagna. Sumir hafa jafnvel gengið svo langt að skrá sig úr þjóðkirkjunni. Þetta bara nýjung sem verðt að skoða. Þetta eitthvað óvenjulegt, fannst mér. Ég sálfur samkynhneigður en Jesús með brjóst, það passar ekki alveg svona í samfélagi ennþá. Eftir þetta umtal allt, hann finnst mér bara kjánaleg og bara ekki eiga heima, við þurfum ekkert svona. Algjörlega óþörf og ég sé ekki að þetta skilir nokkru. Ég skil hvað þið vildi gera, að það eru allir velkomnir hjá Jesú. Nánast í hverri einustu kirkja á Íslandi er kolvitlaus mynd af Jesú, þar sem hann sýndur sem grannur, ungur norður-evrópumaður sem alrangt. Við vitum ekki hvernig hann leit út. Davíð Þór segir að Jesús hafi tilheyrt hópi hinna jaðarsettu í samfélaginu. Við verðum að eiga myndir af Jesú þar sem hann sýndur sem einnina útskúfuðu, einnina kúfuðu, einnina jaðarsettu. Og við búum í samfélagi þar sem að transfólk því miður tilheyra þessum hópi. Kirkjuþing þjóðkirkjunar sendi í gærkvöldi frá sér yfirlýsingu þess efnis að því þykir afar miður að myndin hafi sært fólk. Auglýsingin hefur nú verið fjarlægð af vef og Facebook síðu kirkjunar, en má þó sjá myndin á Strætó næstu vikurnar. Spurning hvort að auglýsing fyrir sunnudagaskólan sé rétti staðurinn fyrir þessa guðfræði, þannig að mörgu leiti var klaufalega að þessu staði þótt kjarnahugsunin og bakvið þetta hafi verið mjög góð og kristileg og falleg. Framkvæmdir við lagningu Hólasandslínu í Eyjafirði koma til með að hafa töluvert rask í för með sér á framkvæmdatímanum. Þungi framkvæmda á svæðinu verður á næsta ári en línan mun stór auka raforku öryggi í Eyjafirði. Hólasandslína 3 er 70 km háspennulína sem fer tæplega 50 jarðir frá Hólasandi til Akureyrar. Þannig liggur línan jarðir í Laxárdal, Reykjadal, Bárðardal, Fnjóskadal og í Eyjafirði. Línan verður nær öll lögð í jörð í Eyjafirði eða frá Bíldsárskarði undir Eyjafirðará og yfir í spennuvirki Landsnets við Rangárvelli. Verkefnastjóri segir undirbúning þegar hafin. Það má nú eiginlega segja að framkvæmdir séu hafnar. Það búið að leggja íþróttarrör í Eyjafirðaránni. Það var gert í fyrra. Og eins og staðan núna þá hefur verið að bjóða út ýmsa þætti framkvæmdarinnar. Lagning línunar mun valda töluverðu raski en strengir verða lagðir í tvo aðskilda skurði með þjónustuslóð á milli. Þá þarf að takmarka landnotkun báðum megin strengja á svæði sem getur orðið alltaf 20 metra breitt. Þessu fylgir náttúrulega talsvert rask, þetta að verða tvö streng sett og það þarf að grafa náttúrulega fyrir þessu og setja viðandi sand sem að leiðir varma og tryggir þá líftíma strengjana. Þetta verða hvað alltaf 12 til 20 metra breitt röskunarsvæði. Bæjaryfirvöld á Akureyri hafa ítrekkað bent á að ótrygg raforka standi atvinnuþróun og uppbyggingu nýrra fyrirtækja þar fyrir þrifum. Bygging Hólasandslínu frá Kröflu til Akureyrar og endurnýjun Blöndulínu vestan við Blönduvirkjun ætluð að leysa þennan vanda. Tvö sögufræg hús í Kvosinni í Reykjavík sem bæði hýstu veitingastaði ganga nú í endurnýjun lífdaga. Annað húsanna hressingaskálinn í Austurstræti. Elsti hluti hans nokkurn veginn í miðju hússins eins og það lítur út núna. Húsið var byggt af dönsku stjórninni eða rentukamerinni, segir í greinargerð arkitektana Páls Vaff Bjarnasonar og Ólafur Pálsdóttur, fyrir sýslumann Gullbringu og Kjósarsýslu. Þetta er náttúrulega mjög merkilegt hús í grunninn. Það er ekkit voðalega mikið eftir af því. Það er eitt af þremur elstu húsum í Reykjavík, íbúðarhúsum. Ásamt Aðalstræti 10 og Austurstræti 22 sem er við hliðina og búið er endurbyggja.
Þannig að það, og þetta náttúrulega friðað alveg. Þetta er harð friðað, myndi ég þið segja. Og hérna það má ekkert gera hérna nema með blessun minjastofnunar. Byggingaraðferðin heitir bólverk, stoðir þar sem trjábólir eru felldir inn í stoðina. Þetta er algeng byggingaraðferð í Skandinavíu, þar sem að nóg voru á timbri, en hér er hún mjög sjaldgæf út af skorti á timbri. Og þetta er einangrað með hverju? Þetta er tjöruhampur sem að það var þétt með samskeytin. Húsið gekk á sínum tíma undir nafninu Svenska húsið, því efnið það var flutt frá Svíþjóð. Við tökum hér örfá skref í vestur, þá erum við komin aðeins nær okkur tíma, en ekki mjög nálægt samt. Hérna erum við komin til 1862, að þá er Árni Thorsteinsson landfógeti búinn að kaupa gamla húsið og hann byggir hérna við í bæði austur og vestur. Árni var landfógeti og var landfógeta skrifstofan í húsinu og fjölskyldan ræktaði mikinn skrúðgarð aftan við húsið. Þá var í þessum hluta húsins bökunarhús þar sem í fyrsta sinn var brauðbakstur fyrir almenning. Páll segir mjög mikilvægt að varðveita gömul hús og þótt aðra þjóðir eigi hallir, séu þessi gömlu hús í raun okkar hallir. Tilstendur að vera með eina þrjá veitingastæði í hressingaskálanum öllum og verður sagan höfð sýnileg. En steinsnar frá hressingaskálanum er annar veitinga- og skemmtistaður að gangi í endurnýjun lífdaga. Hér hefur fólk dansað áratugum saman, fyrst í gamla sjálfstæðishúsinu, svo í Sigtúni og loks í NASA og hér hafa þetta verið tónleikar. Og á næsta ári þá verður dansað hér aftur og hér verður aftur tónleikar á sviðinu hérna fyrir aftan mig sem að reyndar er ekki komið. Það er kannski ekki margt sem minnir á skemmtistað þarna en þá er salurinn smám saman að taka á sig mynd, en sem kunnugt er stóð mikill stýr lokun NASA á sínum tíma. Staðurinn verður nákvæm eftir líking af forvera sínum, eins og hér má sjá, nema nýji salurinn verður einni hæð neðar. Arkitektinn segir að rýnt hafi verið í smáatriðin. Já, við ætlum að fara heila alla leiðin sig, sko. Við ætlum að við erum að reyna að finna upprunalega veggfórið og upprunalega ljósin, þau var að sér smíðu eins og þau voru hérna frá byrjun og hérna, þannig að við erum að fara alveg og viljum endurskapan eins og hann var á sínu tíma. Deila húsasmiðunar og tónlistarmannsins Unnsteins Manuels Stefanssonar fer ekki fyrir dóm eins og allt stemdi í, því samningar hafa náðst, ekki fæst uppgefið hvað felst í samkomulaginu. Undir lok árs í fyrra stemdi Unnsteinn Manuel Stefánsson, tónlistamaður og forsprakki hljómsveitarinnar Retro Stefson, húsasmiðinni fyrir dóm. Unnsteinn taldi að fyrirtækið hefði brotið höfundarétt með notkun lags í auglýsingaherferð. Málið á rætur sínar að rekja til ársins 2018 þegar auglýsingastofa vegum húsasmiðunar hafði samband við umboðsmann Retro Stefson og óskaði eftir því að fá að nota hluta af laginu Glow í auglýsingaherferð fyrirtækisins. Ekki náði samkomulag og því veitti Retro Stefson ekki heimild fyrir því að lagið yrði notað. Innan við mánuði síðar hófst herferðin og þar var notuð tónlist sem Unnsteinn taldi vera brot á höfundarétti sínum og óheimil notkun á hugverki. Hér heyrum við til skiptis lagið Glow og tónlistina sem húsasmiðan notaði. Það er gaman að gera fínt. Eftir að lögmaður Unnsteins sendi húsasmiðinni bréf var birting auglýsingana stöðvuð. Samningaviðræður í kjölfarið báru ekki árangur og því höfðaði Unnsteinn mál á hendur húsasmiðinni. Húsasmiðan neitaði sök og sagði meðal annars að ekki hefði verið lagðar fram sannanir fyrir því að lag Unnsteins hefði verið notað, að líkindi milli laganna væru ekki til staðar og að húsasmiðan hefði ekki gert auglýsinguna, heldur auglýsingar stofa og því væri verið að stefna röngum aðila. Nú hefur hins vegar náðst samkomulag í málinu. Árni Stefánsson, forstjóri húsasmiðunar, segir í skriflegu svari til fréttastofu að auglýsingastofan og markaðsstjóri húsasmiðunar hafi náð sáttum við Unnsteinn fyrir mörgum mánuðum síðan án eftirmála. Magnús Magnússon, markaðsstjóri húsasmiðunar, segir að samkomulagið sé trúnaðarmál og að fyrirspurnum innihald eða eðli þess verði ekki svarað frekar. Unnsteinn vildi ekki tjá sig málið þegar eftir því var leitað. Leitað er nýrra leiða til að nýta hliðarafurðir úr sjávarútvegi í svokölluðu Megathoni sem framfer á fjórum stöðum á landinu helgina. Megathon er alþjóðlegt verkefni en er haldið af Matís hér á landi. Vinnustofan fer fram í Reykjavík, Akureyri, Neskaupstað og á Vestfjörðum. Allstaðar fer hún fram með rafrænum hætti, nema fyrir vestan, í Bolungarvík og á Ísafirði. Þar taka þátt nemendur frá háskólasetri Vestfjörða. Markmiðið er að skapa verðmæti úr hliðarafurðum úr sjávarútvegi. Við erum með það hold sem verður eftir við flökun á laxi.
og er verið að reyna að fá þessa rannsakendur á bakvið mig til að skoða hvaða verðmæti hægt að skapa hér til að styrkja byggðirnar okkar. I think it's really fun. I was really nervous at first. I couldn't think of any ideas, but once we actually got into our groups and started brainstorming, it all just kind of started pouring out and it's a lot more fun than I thought it was going to be. I think it's just a great collection and opportunity to think about kind of a new idea for a really valuable fish product up here in Iceland. Þáttakendurnir fá tækifæri til þess að kynnast nýsköpunarumhverfinu betur með sjálfbærni að leiðarljósi. Right now it's just really, really important looking at kind of the food development goals going into the future to just come up with new ideas. Útnefnd vinningstillaga verður svo þróuð áfram í ár. Við vonumst til þess að eftir árið að þá verðum við komið með nokkuð mótaða vöru sem að þá getur skapað störf fyrir heimabyggð. Þá að veðri. Í fyrramálið útlit fyrir austan strekking við suðurströndina og skúraleiðingar sunnan og vestan til en úrkomu minna annar staðar. Hægari breytileg átt og yfirleitt þurrt síðdegis á morgun og hiti víða 8 til 10 stig. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið á loknum íþróttum Eva Björk Benediktsdóttir sér íþróttafréttir kvöldsins. Leikið var í úrvalsdeild karla og kvenna í fótbolta í dag. Í Vesturbænum var mikil dramatík á loka mínútunum. Íslandsmóti í badminton fór fram í dag. Kári Gunnarsson og Margrét Jóhannsdóttir vörðu þar titla sína. Julian K. Jóhannsson, Íslandsmeistari í kraftlyftingum, á nú öll möguleg Íslandsmeti í greininni í hans flokki. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Eigið fé Icelandair hefur minnkað sem nemur 50 milljörðum króna frá áramótum. Greiningarfyrirtæki telur virði hluta í Icelandair tvöfalt hærra en útboðsgengið en óvissan sé mikil. Grísk yfirvöld vonast til að geta komið flóttafólki á eyjunni Lesbos í skjól innan viku. Þúsundir hafast enn við á götum úti, hjálpar starfsfólk segir fólkið berskjaldað fyrir ofbeldi. Skiptar skoðanir eru auglýsingamynd þjóðkirkjunar þar sem Jesú sýndur með brjóst og andlitsfarða. Kirkjan hefur beðist afsökunar á myndinni en strætó skreyttur henni ekur göturnar næstu vikurnar. Sögufræg hús í Kvosinni í Reykjavík ganga nú í endurnýjun lífdaga. Endurskapa á tónleikasalinn þar sem áður var NASA í sinni upprunalegu mynd. Og húsasmiðjan og tónlistamaðurinn Unnsteinn Manuel Stefánsson hafa náð sátt í deilu notkun á lagi í auglýsingu fyrirtækisins. Málið verður því ekki útkljáð fyrir dómstólum. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ruv.is. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.